la grande solitude. La grande solitude où mon âme s'affine, je l'absorbe sans cesse et jusqu'au fond de moi, comme d'autres de la morphine. L'automne, immensément, enveloppe des mois, et le jour suit son cours tranquille, et l'heure sonne, et je n'attends rien ni personne. Au soleil du dehors, il me vient du bonheur, dans le silence pur de quelques vieilles routes, à me sentir si seule toute. Et les nuits, bien souvent, quand d'autres auraient peur, parmi l'ombre cendrée de ma maison hantée, je sens mon ivresse monter. Si haut montait, en vérité, que le désir me prend subitement derrière du plaisir que me font mes songes étranges. Alors viennent s'asseoir avec moi près du feu les invités de mon esprit, humains un peu, massacrés par la mort archange, qui vécurent aussi de grandes passions et dont l'âme, par mots et musique exprimée, parle mon âme bien-aimée, qui surent comme mon intoxication d'être seul, merveilleux seul, d'être poète et d'avoir dans les mains sa tête. Ainsi, muette et loin des êtres décevants, notre réunion se passe sans vivant que moi, qui suis presque une morte. Et je me dis qu'un jour, esprit, je reviendrai pour enchanter le songe et l'automne doré d'un futur rêveur de ma sorte.